Ih hnoi yie ndapv duqv norm ga'naaiv daaih, janx dorh taux bun yie zorqv daaih koi mangc gaax maaih haaix naaiv gu'nyuoz maaih nyungc. Nzoih caux jienv mangc gaax, koi mangc gaax gu'nyuoz maaih nyungc benx nyanc nyei fai zoux cuotv naaiv. Mv hiuv yie koi mangc gaax gu'nyuoz. Naaiv buatc beu longx haic nyei. Naaiv beu haic longx nor. Mbuo maeqv mangc naaiv gu'nyuoz maaih nyungc fai mv maaih. Naaiv duqv naaiv, maaih norm duqv naaiv. Maaih norm nyei hlo naaiv, duqv koi mangc. Naaiv zaangh jienv mbuoqc. Naaiv mbuo buatc haaix nyungc naaiv? Naaiv laaic duqv benx nyanc nyei ga'naaiv naaiv, mangc deix mv zeiz benx nyanc nyei ga'naaiv, zoux nziaauc nyei ga'naaiv. Naaiv gaengh loqc jiex, mv hiuv duqv zoux duqv cuotv naaiv mv cuotv nor. Lorz mv buatc koi. Binh duqv nyei. Naaiv ninh mbuo zorpc jienv norm ga'naaiv faix naaiv, hiuv ndouh bieqc naaiv fai. Mbuo mienh nyei waac mv hiuv haic naaiv, mbomc, mbomc nyei ga'naaiv, jauv norm faix naaiv. Deix zungv naaiv. Naaiv mangc deix zoux nziaauc, kapv fangx nyei ga'naaiv nziaauc hnangv. Zorqv norm ga'naaiv cuotv naaiv gaengh ga'ndau, seix ziux mangc gaax benx mv benx. Ndau gauh dingc mbuo loqc buoz nanv jienv fai, da'hnangv mbuo loqc buoz nanv jienv. Dangh yie seix guai maengx, ziux maengx deix dorngx naaiv bun mbuo lorz mangc gaax.